Leitung pen Pasian it a a pilte mah in nuamsa hi ei maw. A hai teng dong leucin kuaman a tate uh a hai dinga deih lo ding ei ve. Ina a kisuan ma nuam i pawlkhat pilna thugen lua ngai nuam kha cih pongmawk uh hina. A tate uh pil le a ut lua uh hin maw. Amau kisuan mana kammalte hina tuate kei bang tuang cih ciang telsiam ta. A kisuan man uh hi e ci ta e maw. Ina amau le hehnep nuam zaw ta e. Tua ahih manina tua lamah nakpi takin a khangnote nungtai ding uh kingen nuam hang ei. PhD thuap nih nih thuap thum thum hong nei unla, evangelist khong lo hong hi unla mate. Tua dingin ah tha kipia nuam hangin tua lo in ah a nihna dingin ah na music ngaih uh na pilvang unla. Music i cih pen in nakpi takin ah i lungsim hong zo ahih man, i gamtat zong hong zo ahih man. Ken tuni-ah khangnote na na en kawikawi kei ve. A lungsim uh amau kua danin a kituat uh tam ci kei ve. Na music ngaih pen un ah no mi khat dan hong kituatsak ding ahi ve. Tun i khangno pawlkhat hi khawng hong awk a hong hi nipniap pawlkhat pen hip hop khawng ahi kei metal music khawng uk hi ngel ding ahi ve. Pawlkhat bang a mai uh a tattoo pawl khawng tawh amau le amau Lil Wayne khawng kisa hi mai thei ei ve uh a taktak a. Ahi hang a ei pen ei dinga Pasian hong bawl hin maw. Mi vomte dinga hong bawl hi lo ahih man, ei pen ei om a om lel ding hi ei maw. Tua khat zong hong telsiam unla na music ngaih un na pen na lungsim uh nakpi takin hong uk ding ahih man. Isaiah Berlin hiam khat Jewish philosopher Oxford ah amah in ah, "Tell me the music or the song of a nation, don't tell me its law, and I will tell you," a mite lungsim pen hong gen ding hing ci e. Cihnopna, gam khat peuhpeuh in la thupi a sak uh, music thupi a sak pen uh hong hilh leu cin a lungsim puak ding ziau thei khin ing ci e. I music deih pen in i lungsim sai mahmah. Tun zong mawtaw na tai uh ciang maw, rock music khawng na ngaih uh leh maw, ai kei hip hop khawng, rap battle khawng na ngaih uh leh hat tai ding pen, tua ghetto, banga gangster rap te pawl na ngaih uh leh maw, hat tai pen baih lam mahmah i ve mawtaw. Rock music, metal music khawng. Ai hang blues khawng, country khawng ngai leu cin peuh na ki-awl tai hauhau thei. A lamdang mahmah. Papi topi khawng zong, cowboy lukhu khawng tawh khitui khawng uh luang thei e mawtaw tai kawm khawng a maw. Tua ahih man na music ngaih un ah, na kizep dan pan un ah, na lungsim puak zia nangawn uh sai ding ahih man, music pen na na telsiam mahmah ding uh kingen nuam hang ei maw. I dress code nangawn i music deih in sai mawk ei ve. Tua ahih manin ah tua khat zong deihsakna, sermon bel hi nai kei in ah deihsakna kong gen nop hi in ah. Tua zawh ciang etteh hoih na neih ding uh hong deihsak ing ei. Etteh nei lo cih om thei lo. Timothy in sawltak Paul na etteh, sawltak Paul in Topa Jesu na etteh hi maw. Lai Siangtho sungah zong hong etteh un cih bangin ah etteh ding hoih, role model hoih kisam ahih man, na role model uh a hoih a, na etteh pen uh a hoih leh tua pen no a dingin ah lamlak khat hong suak ding ahih manin ah mit a na muh theih ding uh etteh hoih na neih ding uh kingen nuam hang ei. Ko bang sem tawh, Pa Pau Pu etteh pah kai ciang ka thugen style uh zong amah amah hong bang pah lel in ah hiang ko zum se lo. Amah lawhcing khin ahih ciang a, amah cia a khe pek tan cia bek i phak le zong kilawhcing ding hi a ci kai ve vaw. Maw. Kei ngaihsutna bel, kei lungsim bel no a tawh kibat kei le zong maisak unla. Aksi tan ngim ding. I kiat le zong khapi tan bek tung dingin leitung sangsang zaw veve ding a ci pawl kai ve. I nu i tanglai i pu i pa ten bel i tupna a sang le i kiatna sang ci maw. Ken bel i kiatna sang